Murmullo vesicular. Audible durante la inspiración y al comienzo de la fase expiratoria, sonido de baja frecuencia e intensidad y de percepción agradable. Son ruidos pulmonares normales. Estridor. Sonido musical de alta intensidad escuchado en expiración. El estridor se genera ante el aumento de la turbulencia de la vía aérea proximal torácica cuando existe una disminución de su diámetro. Indica obstrucción de laringe, tráquea y difusión de cuerdas bucales. Frote pleural. Ruidos similares a un crujido originado por el roce de ambas pleuras cuando queda en íntimo contacto. Indica procesos inflamatorios o neoplásico. Estridor. Sonido musical de alta intensidad escuchado en inspiración. El estridor se genera ante un aumento de la turbulencia de la vía aérea proximal extratorácica cuando hay una disminución de su diámetro. Indica obstrucción de laringe o tráquea, difusión de cuerdas bucales. Crépitos. Ruidos crujientes similares al que produce el velcro. Las crepitaciones se generan con la apertura brusca de dos compartimientos en la interfaz de agua y aire. Indica edema agudo pulmonar, alveolitis, neumonía y fibrosis pulmonar. Roncus. Ruidos de tonalidad grave se produce por el movimiento de secreciones de bronquios y tráquea. Indica secreciones en las vías respiratorias.